Kenorok ang taham phulnai obono kenorok bo phuloi manai tabang kasap katoi tongka tabang kasap katoi tongka ke otok bai chengkang phul kenorok no kenorok nai tongdi tol bai chengka tabuk phulnai alam soko puila bono ani YouTube channel o joto nai tonai takte bukhuk chongno ketini norok na ani YouTube channel lam soko kendrok ani video no nai tapupo ani channel subscribe khle ko kendrok subscribe kherti norok ni hamjang ma baike ketini norok ni bagai ketal content tubi tongo kendrok o video no first to last skit khewi nai tongdi kendrok busui manai norok skit khlaina chengke norok saiman glak tai busi glak ka hani bagai no norok na ang ma sa norok skit ta khaji skit khewi ka ham ka nai tongdi kitini kaisa norok ni bagai bufang blai khona ni bagai thangai tongo ko bufang blai busuk joroti prop norok na ang phonok nai ke norok nai tongdi asok no ke norok obatamo siniman khana ko norok na srai srai ke phonok tongo gang tabu bufang blai kholan thangai tongo ko ba ka segun blai kenorok nai tongdi first to last ko bufang segun blai nang tamni khola na khabo norok to norok tang puila ono phonoka kisa kenorok obo title thumbnail logo rjak nokhono norok saima kana kenorok nai tongdi katabo gang o segun bufang o sakpaya ko gang tak segun bufang gana o sokpati nyang tongkha nuhuri to tongkha haipanang kholya kota engkai ko ang sokpatya segun gana o segun bufang gana o iko katabuk pep song ang o segun blai kholnai jo bosok loi iko ang o bosok loi no kholnai tan kangke obo khoroksa borok ano samani tongo o segun blai pholoi nai di hinai kahan bagai nang tabuk segun blai kholoi tongo busuk jaroti prop takte bukhuk song norbo nai nai di phapuni bagai ke iko ang soktam kholka ko soktam kholmani nang tabuk togoi pholoi nuknai ke norok na hamka ke ang o hamani bo prop nuknai ke norok nai tongdi bayapsong katabo ko ang nogo sokpai nai segun blai tok nai katabo phapuyo phulnani baga ang o blai no togoi tongo kabak sat norok bahkirok phuloi nai khona ke tabo pasung phuloi nai kanorok ang taham phulnai obono kenorok bo phuloi manai tabang kasap katoi tongka tabang kasap katoi tongka ke otok bai chengkang phul kenorok no kenorok nai tongdi tol bai chengka tabuk phulnai ke tabuk phulnai phuloi tongo abo busuk jaroti busuk din khe hamno abo norok no phunuk nai khaksa ke asuk no phulbai ke do ke
buphurjani hamno to khe ang somoi nakha 3 din ke sorokona haman haima tongo asung hamba ke bayat songtin ang norok ni thaneo o video no tomani karon hangke tini kwbangma sini borok ni sago phapui rok tong gahan bagano tini norok o segun blanyo ogui phuldi bosok kuloino ke je busago phapui rok tong aba hamui thangnai konorok fuldi hamdi konorok o video no sajagoi tong hangke norok share khlaji konorok tebo nugui manai ani channel ni bisingtui kaham video rok konorok bagai asukno norok o video no kaham ka naji tai busidi sawi mandi tai share khlaji tai comment khlaji tai subscribe khlaji hamba jotono.